ассалому алайкум бинандаҳои азизу гиромӣ. барномаи тилиётири ахборро аз телевизиони тоҷикистон манзури шумо менамоем бинандаҳои азиз. дар студия ёр муҳаммад самадов ва санавбар абдулҳамидова. таваҷҷӯҳ намоед ба сархати гузориша. иштирок ва суханронии асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар панҷумин иҷлосияи махсуси созмони милали муттаҳид оид ба об ва офатҳои табиӣ дар шакли видеоконференсия. тақвияти ҳамкории фарҳангӣ байни тоҷикистон ва россия, оғози рӯзҳои фарҳанги федератсияи россия дар ҷумҳурии тоҷикистон. нақши назарраси рушди соҳаи кишоварзӣ дар боло бурдани соҳаи иқтисодии мамлакат. хоҷагидорони шаҳри исфара ҳар қитъа заминро самаранок истифода менамоянд. шарҳи ин ва дигар хабарҳо. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар панҷумин иҷлосияи махсуси созмони милали муттаҳид оид ба об ва офатҳои табиӣ ки дар шакли маҷозӣ баргузор гардид иштирок ва суханронӣ карданд. дар кори иҷлосия дабири кулли созмони милали муттаҳид Антонио Гутериш, президенти маҷмӯаи умумии созмони милали муттаҳид Волкан Боскир, императори ҷопон Нарухито, президенти Маҷористон Янош Адер, президенти ҷумҳурии кооперативии Гаяна Муҳаммад Ирфон Али, сарвазири ҷумҳурии мардумии Бангладеш хонум Шайх Ҳасина ва роҳбарони як қатор кишварҳо ва созмонҳои ҷаҳонӣ ширкат варзиданд. президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар оғози суханронӣ баргузории иҷлосияи махсуси созмони милали муттаҳид оид ба об ва офатҳои табииро иқдоми саривақтӣ маънӣ дод карданд. баррасии мавзӯи ин чорабинӣ низ бо дар назардошти афзоиши таҳдидҳои замони муосир бахусус паёмадҳои пандемияи COVID-19 ки дар аксари кишварҳои ҷаҳон ҳанӯз ҳам идома дорад хеле муҳим аст. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни суханронӣ бештар ба масъалаи вазъи имрӯзаи зудтағйирёбандаи ҷаҳон, таҳдиду хатарҳои нав, тағйирёбии иқлим ва зуҳуроти табиӣ, гидрометеорологӣ, сел, обхезӣ, тармафароӣ, хушксолӣ ва таъсири онҳо ба иқтисоди кишварҳо бахусус Тоҷикистон таваҷҷӯҳ зоҳир карданд. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни суханронӣ дар иҷлосияи махсуси созмони милали муттаҳид оид ба аҳамияту афзалияти 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 дар бораи стратегияи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба паст кардани хавфи офатҳои табиӣ барои солҳои 2019-2030, созишномаи Париж оид ба иқлим ва барномаи Сендай оид ба коҳиши хавфи офатҳо андешаҳои ҷолиб баён карда, бори дигар таваҷҷӯҳи ҷомеаи ҷаҳониро барои муттаҳид сохтани саъю талошҳои муштарак дар ҳоли глобалии мушкилоти сайёра ҷалб сохтанд. дар охир президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо итминон изҳор доштанд ки талошҳои муштараки ҳамаи ҷонибҳои манфиатдор хусусан кӯмаки давлатҳои мутараққӣ ба кишварҳои дар ҳоли рушд қарор дошта метавонанд ба ҳаллу фасли самараноки мушкилоти вобаста ба об ва офатҳои табиӣ мусоидати бештар намоянд. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба якчанд қонунҳо аз ҷумла қонунҳо дар бораи дастрасӣ ба иттилоот оид ба фаъолияти судҳо, дар бораи роҳҳои автомобилгард ва фаъолияти роҳдорӣ, оид ба ворид намудани тағйири иловаҳо ба қонунҳои ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи мусоидат ба шуғли аҳолӣ, дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим дар ҷумҳурии тоҷикистон ва дар бораи фаъолияти аудиторӣ имзо гузоштанд. қонунҳои ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи дастрасӣ ба иттилоот оид ба фаъолияти судҳо ва дар бораи роҳҳои автомобилгард ва фаъолияти роҳдорӣ қонунҳои мукаммал буда асосҳои ташкиливу ҳуқуқӣ ва самтҳои асосии соҳаи номбурдаро танзим намуда барои рушду густариши онҳо заминаҳои мусоид фароҳам месозанд. тағйири иловаҳои ба қонунҳо ворид гардида ба такмили сохтори мақомоти дахлдори давлатӣ, пешрафти фаъолияти онҳо ва баландбардоштани масъулияти кормандони соҳа нигаронда шудааст. қонунҳои ба имзо расида ба ҳифзи ҳамаҷонибаи ҳуқуқу озодиҳои инсон, таъмини амнияти давлату ҷамъият, бунёди ҷойҳои нави корӣ ва беҳдошти зиндагии мардум равона шудааст.
ادامه اخبار. تامین شرایط ارزنده زیست و کار و فعالیت از جمله نیک و احوالی مردم همیشه در مد نظر رهبریت حکومت مملکت قرار داشته. در این سمت پیوسته تدبیرهای مشخصی عملی می شوند. با وجود همه تدبیرهای اندیشیده شده با مقصد تنظیم دسترسی به مشکل اهالی به خطسیرهای هوایی از جانب حکومت جمهوری تاجیکستان گروه کاری تشکیل شده در نقطه‌های فروش چیپته‌ها کارمندان ساختارهای قدرتی نظارت را از ساعت 8 صبح تا 18 پرزور می‌نمایند. گزارش در این خصوص. боло бурдани некоҳолии мардум муҳайёсозии шароит барои ҳар як шаҳрванд ҳидоят ва роҳнамоиҳои пайвастаи роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аст ки дар асоси дастуру супоришҳои мушаххас пеш гирифта мешаванд, аз ҷумла дар самти ба роҳ мондани хатсайрҳои ҳавоӣ ва рафту омади бемамнуияти шаҳрвандон ба хориҷи мамлакат. бо вуҷуди муҳайёсозии шароит ва бо дар назардошти мавқеи тоҷикистон алалхусус мутааddилии вазъи эпидемиологӣ дар мамлакат ки сабаби асосии фаъол шудани тамосҳои ҳавоӣ гардид, бо айби миёнаравҳо ва ҳангомасозҳо шаҳрвандон дар баъзе ҳолатҳо ба мушкилӣ рӯбарӯ мегарданд ки ҳамаи ин сунъӣ ба вуҷуд оварда мешаванд, алалхусус дар самти фурӯш ва дастрас намудани чиптаҳои ҳавопаймоӣ. инак бо мақсади роҳ надодан ба болоравии нархҳои чиптаҳои хатсайрҳои ҳавоӣ дар парвозҳои байналмилалӣ гурӯҳи корӣ таъсис ёфта. аъзои он аз ҳисоби кормандони ниҳодҳои қудратӣ дар нуқтаҳои чиптафурӯшӣ назоратро пурзур мекунанд. мушкили асосии шаҳрвандон асосан дар хатсайрҳои самти федератсияи Россия ба пеш омада буд. қаблан арзиши чиптаҳо аз ҷониби бархе аз миёнаравҳо қалобон ва баъзе ширкатҳои чиптафурӯшӣ бо нархҳои аз меъёри муқарраршуда зиёд ба фурӯш бароварда мешуданд. вазъияти ба амал омадаро баъзе гурӯҳҳо ба манфиатҳои худ истифода бурда норозигии мусофирон ва шикоятҳои онҳоро дар расонаҳову шабакаҳои иҷтимоӣ дар шаклҳои гуногун ба миён овард. кор ба ҷое расид ки қимати як чиптаи ҳавопаймо ба 12,000 сомонӣ расид. ба мақсади ба танзим даровардан ва пешгирии беасоси болоравии нархи чиптаҳои ҳавопаймо ва зиёд намудани хатсайрҳои чартерӣ ва мунтазам дар самти шаҳрҳои федератсияи Россия дар асоси супориши роҳбарияти ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳисоби кормандони прокуратураи генералии ҷумҳурии Тоҷикистон, вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон, кумитаи давлатии амнияти миллӣ ва агентии авиатсияи гражданини Тоҷикистон гурӯҳи корӣ таъсис дода шуд. зикр намудан ба маврид аст ки баҳри пешгирӣ беасоси болоравии чиптаҳо дар ҳудуди ҷск фурудгоҳи байналмилалии Душанбе ва хазинаҳои чиптафурӯшӣ овезаҳо бо дарҷ намудани телефони боварии навбатдорони прокуратураи нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷой дода шуд. имрӯз дар мамлакат бо дар назардошти тавофуқоти дуҷониба ва шартномаҳои ҳамкорӣ дар баробари ширкатҳои ҳавопаймоии ватанӣ ҳамзамон 7 ширкати ҳавопаймоӣ ба Федератсияи Россия парвозҳо анҷом медиҳанд. дар ин робита бо дар назардошти қонеъсозии талаботи аҳолӣ барои истифода аз хизматрасониҳои парвозҳои ҳавоӣ дар фурӯши чиптаҳо нархи муайян, яъне $500 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико барои парвозҳои чартерӣ мутаносибан 5670 сомонӣ муқаррар гардидааст. риояи чунин арзиш дар тамоми ширкатҳои ҳавопаймоӣ ва нуқтаҳои чиптафурӯшӣ ҳатмӣ буда. шаҳрвандон низ дар навбати худ бояд масъулиятшинос бошанд ва ҳангоми харид ҳатман чек ё худ хати арзиши расмиро талаб намоянд. ман Қурбон Бобишо Айшаҳ Роғун омадам 6 та билет гирифтам ба Федератсияи Россия. нархашон 5700 то носибир, носибир 2320 сомон то шаҳри Якутия. яъне ду парвоз аввалӣ мешавад. ҳангоми фурӯши чиптаҳо ҳамзамон фаъолнокии ноайёни миёнаравҳо эҳсос мешавад ки дар аксар ҳолат боиси болоравии арзиши аслӣ мегардад. дар ин робита намояндагони ширкатҳои ҳавопаймоӣ ва ниҳодҳои марбута аз шаҳрвандон хоҳиш менамоянд ки аз пешниҳод ё худ хизматрасониҳои миёнаравҳо истифода набаранд. ҳангоми мушоҳидаи гурӯҳи эҷодӣ аён гардид ки нуқтаҳои чиптафурӯшӣ бо сабаби пурра банд гардидани хатсайрҳо дар моҳи июн фурӯши чиптаҳои ҳавопаймоиро барои моҳҳои июл ва август шурӯъ намуданд. дари баъзе чиптафурӯшон бошад комилан баста аст. имрӯз аз зарурат ва хоҳиши шаҳрвандон истифода намуда миёнаравҳо дар аксар ҳолат арзиши аслии чиптаҳои ҳавопаймоҳоро бо ҳангома боло мебаранд ки боиси ташвиши муштариён гардидааст.
با وجود فعالیت نقطه‌های چیپتافروشی در شهر و ناحیه‌های مملکت و شرکت‌های هواپیمایی عمل کننده، گروه‌های عمل می‌کنند که بیرون از حدود جمهوری تاجیکستان نیز با فرمایش و فروش چیپته‌های هواپیمایی مشغول می‌گردند. این عامل نیز باعث تو اندازه بالا بردن نرخ می‌گردد. гарчанде ки ширкатҳои ҳавопаймоии федератсияи россия ки дар ҷумҳурии тоҷикистон ба мусофиркашонӣ машғул ҳастанд дар назди агентии авиатсия муваззаф гардида буданд ки нархи чиптаро аз 5700 сомонӣ мутаносибан ба $500 амрикоӣ зиёд намекунанд, лекин санҷишҳои гузаронадаи гурӯҳи корӣ муайян кард ки имрӯз дар баъзе аз нуқтаҳои чиптафурӯшӣ ҳолатҳои аз меъёри муқаррар шудан, яъне 5700 сомонӣ зиёд фурӯши чиптаҳо ошкор карда шуд. Сабаби баланд шудани арзи чиптаро дар он мебинем ки ҳамкории байни ширкати ҳавопаймоӣ ва агентҳо нуқтаҳои чиптафурӯшӣ нағз ба роҳ монда нашудааст. Инҳо вақте ки шартҳо мебанданд байни худ нуқтаҳои чиптафурӯшӣ бо ширкати ҳавопаймоӣ ҳавои иҷозати фурӯши билета доранд, билет чипта доранд, дар ҳамон ҷо бояд дар асоси пешниҳодҳои мақомоти авиатсияи гражданӣ, дар асоси қарорҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ёки дигар дастурҳо бояд нархи чипта ҳамин баланд бояд набошад. дар робита ба пешгирии болоравии сунъии арзиши чиптаҳои ҳавопаймоӣ имрӯз дар назди тамоми нуқтаҳои чиптафурӯшӣ телефонҳои тамос гузошта шуда назоратчиҳо аз ҳисоби кормандони сохторҳои қудратӣ ва тафтишотӣ вобаста гардиданд. дар ин робита шаҳрвандон низ барои поймол нагардидани ҳуқуқҳои худ бояд зираку масъулиятшинос бошанд, зеро сарфи назар аз андешидани тадбирҳо дар ин самт нафарони манфиатҷӯ ба корҳои ғайриқонунӣ даст мезананд. барои пешгирии чунин ҳолатҳо аллакай намояндагони расмӣ ва корбарони ширкатҳои ҳавопаймоие ки дар ҷумҳурии тоҷикистон амал мекунанд дар ҷаласаҳои гурӯҳҳои корӣ огоҳонида шуда ваколат гирифтанд ки ҳангоми ошкор шудани чунин ҳолатҳо шартнома бо ширкатҳои чиптафурӯшии вайронкунандаи муқаррарот қатъ гардида нисбат ба онҳо чораҳои қатъӣ андешида мешаванд. вобаста ба ин минбаъд фаъолияти нуқтаҳои фурӯши чиптаҳои ҳавопаймоҳо таҳти назорати пайваста қарор мегирад ва вайронкунандагони муқаррарот ё худ сунъӣ болобарандагони арзиши аслии чиптаҳо ба ҷавобгарӣ кашида мешаванд. фахриддини муҳаммадюсуф ба удуристам ахбор. таваҷҷӯҳи зиёди роҳбарияти давлату ҳукумат имконият фароҳам овардааст ки занону духтарони тоҷикистон дар ҳама соҳаҳои иқтисоди миллӣ фаъолияти густурда дошта бошанд. нахустин маротиба дар солҳои соҳиби истиқлолии ҷумҳурии тоҷикистон аз ҳисоби занон Татьяна Амфетова ба ҳайси ҳавонаварди дуюм парвози мустақилона дар хатсайри душанбе тошканд душанберо анҷом дод. зулфия раҳимзода оид ба фаъолияти ҳавонаварди ин зани ҷасоратманд гузориш омода намудааст. таърих собит намудааст ки занон ҳамеша ҳамқадами ҳаёт буда дар инкишофи кулли соҳаҳои ҷомеаи муосир нақши равшану барҷаста доранд. ин аст ки ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон мақоми занонро баланд бардошта ҳалли проблемаҳои онҳоро самти муҳими фаъолияти худ медонад. инак боз як муваффақияти наву ҷасоратмандонаи Татьяна Афентева, ҳавонаварди дуюми ширкати ҳавопаймоии Сомонейр. Татьяна ягона зан ҳавонавардест ки чанд рӯз пеш ба ҳайси ҳавонаварди дуюм дар хатсайри мунтазами душанбе тошканд душанбе парвоз кард. ман хушбахтам ки ба орзуям расидам ва акнун метавонам техникаи замонавӣ ҳавопаймои Boeing 737-NG-ро идора намоям. чанд рӯз пеш аз санҷиши асосиям гузашта ба ҳайси ҳавонаварди дуввум парвози мустақилонаро дар хатсайри душанбе тошканд душанбе анҷом додам. ман акнун узви комилҳуқуқи дастаи ҳавонавардони ширкати ҳавопаймоии Сомонейр мебошам ва аз ин ифтихор дорам. раванди парвозро командири ҳавопаймо Шӯҳрат Раҳимов назорат намуда баъди анҷоми парвоз ба фаъолияти мустақилонаи Татьяна баҳои баланд дод. Татьяна фаъолияти худро дар соҳаи авиатсия аз соли 2011 ба ҳайси роҳбаланд оғоз намудааст. ба ширкати ҳавопаймоии Сомонейр ӯ соли 2020 ба сифати ҳавонаварди дуюм пайваст ва парвозҳои таълимиро иҷро мекард. барои расидан ба орзуҳои дар дил парвалида ва ҳадафҳои дар пеш гузоштааш ӯ пайваста сатҳи дониш ва касбияти худро баланд бардошт, ихтисоси худро такмил дод ва нозукию асосҳои касби ҳавонавардиро дар омӯзишгоҳи ҳавонавардии авиатсияи граждании Федератсияи Россия омӯхт. нозуқиҳои касбамро 6 сол омӯхтам.
пеш аз таҳсили ҳавонавардӣ ман роҳбалад будам. Мебояд гуфт барои дохил шудан ман аз санҷиши тиббӣ, равонӣ ва ҷисмонӣ гузаштам. Барои дохил шудан ҳамчунин баҳои хуби аттестатсионӣ лозим буд ва ман хушбахтона ба ҳамаи талаботҳои онҳо ҷавобгӯ будам. маро чун шаҳрванди Тоҷикистон ба таҳсил қабул карданд ва давоми 3 сол онҷо таҳсил кардам. Татьяна имтиҳонҳо ва санҷишҳои амалии парвозиро бо муваффақият супорида ҳавонаварди ҳирфаӣ мебошад, ки парвозҳои байналмилалиро дар ҳавопаймоҳои Boeing 737 NG анҷом медиҳад. муваффақияти нави зан ҳавонаварди ширкати ҳавопаймоии Сомонер Татьяна бори дигар собит намуд, ки занон дар ҷомеа қувваи бузурганд. лозим ба ёдоварист, ки токунун аз ҳисоби занон ягон ҳавонавард парвози мустақилонаро анҷом надода буд. мустақилона парвоз намудани Татьяна ба ҳайси ҳавонавард як нишонаи то рафт мустаҳкам гардидани мақом ва манзалати занон дар ҷомеаи Тоҷикистон мебошад. нерӯву ҷасорати занонро ҳанӯз соли 1999 президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба инобат гирифта бо мақсади тавсеаи ҳарчи бештари нуфузи занон фармони дар бораи тадбирҳои баланд бардоштани мақоми зан дар ҷомеа ба тасвиб расонид, ки барои фаъол шудани занон заминаи мусоид фароҳам овард. минбаъд мавқеи иҷтимоии занон баланд гардида, занон ҳамчун сиёсатмадору олим, омӯзгору бунёдкор, ҳунарманду варзишгар ва инак ҳавонавард дар баробари мардон дар рушди иқтисодиву иҷтимоӣ, фарҳангӣ ва ободии Тоҷикистон саҳми арзанда мегузоранд. Зулфия Рамзиёда, Баҳодири Қурбон, Фирӯзи Мусо, Ахбор. бинандаҳои гиромӣ, барномаи ахборро идома медиҳем. имрӯз дар шаҳри Душанбе дар доираи тадбирҳои ободониву созандагӣ якчанд иншооти зарурӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. гузориши хабарнигорони мо. дар ин рӯз бо иштироки роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Исмоили Сомонӣ дар кӯчаи Дӯстии халқҳои ноҳияи Исмоили Сомонӣ якчанд иншооти дигар мавриди истифода қарор гирифт. аз ҷумла дар масоҳати зиёда аз 350 метри мураббаъ сехи омода намудани дару тирезаҳои пластикӣ бунёд карда шудааст. дар ин корхона коргарони маҳаллӣ, ки мутахассисони соҳа мебошанд, ба кор ҷалб шуданд. корхонаи истеҳсолии дари тирезаҳои пластикӣ паймон сохтмон бахшида ба ҷашни таърихии мамлакатамон, яъне 30-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон таъсис дода шудааст, ки дар он 30 нафар бо кори доимӣ таъмин мебошанд. мо соҳибкорони ватанӣ аз дастгирии доимии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ миннатдор буда ваъда медиҳем, ки барои пешрафти соҳаи саноати ҷумҳуриямон ва шаҳри азизамон Душанбе аз тамоми имкониятҳо истифода мебарем. тамоми таҷҳизоте, ки дар ин корхона фаъолият менамояд, ҷавобгӯи талаботи замони муосир буда, кор ба онҳо баҳри сарфаи вақт кӯмак мерасонад. бино ба иттилои намояндагони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Нексохтмон, корхона иқтидори истеҳсоли 4500 метри мураббаъ маводҳои пластикиро дар як моҳ дорад. кормандон дорои маълумоти соҳа буда, дару тирезаҳое, ки дар ин корхона истеҳсол карда мешавад, аллакай дар бозори дохилӣ харидорони худро доро мебошад. ҳамчунин дар ин мавзеъ нуқтаҳои таъмир ва ташхиси воситаҳои нақлиёт ифтитоҳ шуд. дар ин ҷо баҳри муштариён тамоми шароити зарурии ташхису таъмири автомобил таъмин гардида, нуқта дорои тамоми шароити зарурӣ мебошад. ҳамзамон дар қисмати дигари корхона толори варзишии кикбоксинг ва теквандо баҳри наврасону ҷавонони ноҳияи Исмоили Сомонӣ кушода шуд. толори варзишии кикбоксинг ва теквандо баҳри наврасону ҷавонони ноҳияи Исмоили Сомонӣ кушода шуд. дар ин толор зиёда аз 300 нафар наврасону ҷавонон ба тамрини бадан дар ин намуди варзиш машғул мебошанд. зимни суҳбат намояндагон изҳор доштанд, ки варзиш ҷузъе аз солимии бадан ба ҳисоб меравад ва роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе низ ба ин соҳа таваҷҷӯҳи хоса дошта дар ҳудуди пойтахт чунин толорҳои варзишӣ хеле зиёд ба чашм мерасанд. аксарияти варзишгарони толори варзишии кикбоксинг ва теквандо воқеъ дар кӯчаи Дӯстии халқҳои ноҳияи Исмоили Сомонӣ ғолибони мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуриявию байналмилалӣ буда, дар оянда низ масъулин кӯшиш месозанд то чунин варзишгарон дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ зиёд карда шаванд. толори варзишӣ мутобиқ ба талаботи байналмилалии кикбоксинг ва теквандо буда ба варзишгарон, устодон ва мураббиёни дараҷаи байналмилалӣ машқу тамрин меомӯзонанд. дар ин рӯз ҳамзамон маркази таълимии пешрафт баҳри хонандагон ва сокинони ноҳияи Исмоили Сомонӣ дари худро боз кард. дар маркази таълимии пешрафт баҳри хонандагон забонҳои хориҷӣ ва дигар машғулиятҳои таълимӣ омӯзонида мешавад. таваҷҷӯҳ дар ин марказ зиёдтар ба омӯхтани забони англисӣ аст, ки устодони кордону ботаҷриба баҳри омӯзонидани ин забон ба кор ҷалб карда шуданд.
дар асоси таъкидҳои асосгузор сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ки ҳар як шаҳрванд бояд на кам аз 2 забони хориҷиро донад. Бо ин мақсад мо тасмим гирифтем ки маркази таълими мазкур таъсис диҳем. Маркази таълимии мо кӯдакони аз синни 4 сола болоро бар бар мегирад. Дар марказ омӯзгорон аз рӯи барномаҳо ва методҳои навтарин таълим медиҳанд. Маркази таълимии мо 6 зиндагӣ мебошад. Пас аз хатми курсҳо ба хонандагон сертификатҳои дараҷаи байналмилалӣ дода мешавад. масъулин талош доранд дар оянда низ чунин марказҳои таълимиро дар ҳудуди ноҳияи исмоили сомонӣ мавриди истифода қарор диҳанд. бахшида ба истиқболи сазовори ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри душанбе корҳои ободонию сабзу хуррамгардонӣ идома дорад. натиҷаи дар амал татбиқ намудани сиёсати бунёдкоронаи ҳукумати мамлакат ва роҳбарияти шаҳр буд ки имрӯз душанбе ба як шаҳри ободу назарабо табдил ёфтааст. тафсилоти бештар дар гузориши манучеҳри сулаймон. иҷрои корҳои ободониву сабзухӯрамгардонӣ дар пойтахти мамлакат тибқи қарори махсуси раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ аз рӯи нақшаи мукаммал амалӣ мешавад. дар ин замина масъулони муассисаҳои вобастаи шаҳр ва 4 ноҳияи он аз қабили муассисаҳои ободониву кабудизоркунӣ, раёсатҳои истифодабарии роҳҳо ва боғҳои фарҳангию фароғатӣ барои шиноидани гулҳои рангоранги мавсимию бисёрсола, дарахтони ороишӣ ҳамеша сабз ва мевадиҳанда мутахассисони таҷрибадор сафарбар намуда корро дар ин самт ҳамарӯза ба роҳ монданд. ҳамарӯза ба роҳ мондани гулкорӣ ва дарахшинонӣ боис бар он гардидааст ки ҳамаи кӯчаву хиёбонҳои пойтахт сабзпӯшу зебо гардида ҳар бинандаро тасхир намояд. сохта ба истифода додани майдончаҳои варзишӣ низ яке аз иқдомҳои роҳбарияти шаҳри душанбе ба ҳисоб меравад ки ҷиҳати солимгардонии аҳолӣ дар 4 ноҳияи пойтахт амалӣ мегарданд. воқеан имрӯз шаҳри душанбе пойтахти ҷумҳурии тоҷикистон ба як макони зебою назаррабо табдил ёфтааст. дар доираи дастуру супоришҳои раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ сокинони маҳаллаи 65 ноҳияи фирдавсии шаҳри душанбе ҷиҳати ободу тоза намудани маҳал пайваста тадбирҳои самаранокро амалӣ мегардонанд. пештар дар маҳаллаи 65 ноҳияи фирдавсӣ қуттиҳои партов дар ҷойҳои чашмрас ва беиҳота қарор доштанд. бо дидани ин манзара таби кас хира мегардид. инак аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ ҷиҳати нигоҳдории ҳолати санитарӣ нуқтаи махсуси партов сохта ба истифода дода шуда. ин тадбир ҷиҳати пешгирии бемориҳои сироятӣ ва таъмини талаботҳои санитарӣ саривақтӣ мебошад. пештар ҷои партов дар қади раҳ буд, бӯи ғализ медод. ба дастгирии ғулуфҳо партовгоҳи замонавӣ сохта мо миннатдорем. барои сарсабзу хуррам намудани ин мавзеъ беш аз 80 бех дарахтони сояафкану ороишӣ шиноида шудааст ки хуб нашъу намо ёфтаанд. сокинони пойтахт бо масъулияти баланди шаҳрнишинӣ барои боз ҳам ободу зебо сабзу хуррам намудани маҳалли зисти хеш тадбирҳои заруриро марҳила ба марҳила амалӣ менамоянд. манучеҳри сулаймон, баҳодурӣ ҳасан, душанбе, ахбор. бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон 90 хонаводаи ҷамоати деҳоти пошневи ноҳияи шуғнон бо оби тозаи ошомиданӣ таъмин гардиданд. гузориши хабарнигорони мо. истиқлолияти ваҳдати сартосарӣ ба рушду пешрафти тамоми соҳаи хоҷагии халқи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон марҳилаи сифатан нави созандагиро боз кард. сокинони деҳаи пашори ҷамоати деҳоти поршневи ноҳияи шуғнони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон соҳиби оби тозаи нӯшокӣ гардиданд. зеро бошандагони ин рӯсто таи солҳои охир аз намудани оби ширин ранҷ мекашиданд ки бо дастгирии давлат ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва шарикони рушд орзуи сокинони ин деҳа дар остонаи ҷашнҳои интизор дар муҳлати 5 моҳ амалӣ гардид. ҳадаф аз амалӣ намудани пурӯҷа ин беҳтар намудани дастрасӣ ба хизматрасониҳои оби ошомиданӣ ва беҳдошт тавассути рушди инфраструктураи мувофиқ, беҳтар кардани таҷрибаҳои гигиенӣ ва тақвият додани идоракунии низоми оби ошомиданӣ ва беҳдошт барои деҳотиён мебошад. иттилоъ дода шуд ки ин аввалин лоиҳаи оби ошомиданӣ дар вилоят дониста мешавад ки бо дархости бошандагон ҷумаки хати оби ошомиданӣ на дар дохили ҳавлӣ, балки дар дохили хонаҳои истиқоматӣ васл шудааст ки сокинон дар манзили худ ба оби ширин дастрасӣ пайдо карданд. фаъолияти лоиҳа дар ноҳияҳои Дарвозуванҷ, Рӯшон, Шуғнон, Рошқала, Ишкошин ва Мурғоб ва инчунин ноҳияҳои Балҷувону Ховалинг ва Шамсини Шоҳини вилояти Хатлон бо фарогирии 77 000 аҳолӣ амалӣ мешавад. маорди истифода қарор гирифтани хати оби ошомиданӣ намунаи олии ҳамкории давлат бо бахши хусусӣ дар ноҳияи Шуғнони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон мебошад. имрӯз 24 хоҷагӣ ки аллакай дар ин мавзеи элинакин зиндагӣ доранд, истиқомат доранд, аз оби ошомиданӣ таъминанд ва ин қобурои хати нуқтаҳои оби нӯшокӣ дар хонаи онҳо васле шуд ва дар
عموم باید 92 خوجگی با آب آشامیدنی تامین شوند. ذکر شد که ساختمان خط آب نوشاکی در دهه پشور با بنیاد یک عدد چاه عمودی با چقدر 39 متر و یک حوض بالا پوشیده آب نگهداری توسط قبور پلی‌اتیلنی قطرش 110 در مهلت کوتاه با نصب 87 نقطه مورد استفاده قرار گرفت. مورد استفاده قرار گرفتن خط آب آشامیدنی را در روزهای جشن روز وحدت ملی و 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان از دستگیری و پشتیبانی حکومت کشور جهت رسیدن به زندگی شایسته ارزیابی کردند. با تشبث حکومت جمهوری تاجیکستان، مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی ناحیه شغنان، بنیاد آقاخان در این موضع چاه عمودی کنده شده. همه ساکنان که زیاده از 35 خوجگی را تشکیل میدن با آب آشامیدنی پره تامین گردیده از داخل خانه‌های خود آب را دسترس می‌نمایند. در جامعه از نام همدهگان ساکنی این روستا سپاس و منتداری خویش را به دستاندارکاران این کار خیر و دولت حکومت جمهوری تاجیکستان که در روزهای جشن روز وحدت ملی و 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان مردم این روستا را با آب تامین کردند ارائه نمود. مسئول صبح در تاجیکستان است که از فیض برکت آن مشکلات ساکنان دهه سال به سال حل خود را پیدا می‌نماید. در ناحیه بالجوان با سهمی صاحبکاران محلی 3 انشاءات ساحه اجتماعی از جمله یک مؤسسه تعلیمی، یک بنگاه طبی، یک میدانچه ورزشی، 2 انشاءات ساحه سیاحی و یک بنای نو معمولی با تامین شرایط ضروری مورد استفاده قرار داده شد. ادامه موضوع در گزارش سید جعفر محمدعلی و خورشید نادرخان. در ناحیه بالجوان بخشیده به استقبال جشن 24مین سالگرد روز وحدت ملی با پشتیبانی از سیاست معارف پرورانه حکومت جمهوری تاجیکستان در دهه توپخانه جماعت دهات بالجوان از جانب صاحبکاران محلی بنای نو مؤسسه تأسیسات اساسی رقم 38 ساخته مورد استفاده قرار داده شد. مینه‌داری خود را از نام کل آموزگاران این مؤسسه با اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و اینچنین به صاحبکار وطنی میرسانم که ما را صاحب یک مؤسسه نوی تعلیمی با تمامی تجهیزات زمانوی گردانیدند. این مؤسسه نوی تعلیمی در دایره وسعت تدبیرهای سازندگی و بنیادکاری به استقبال شایسته از جشن 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان بنیاد گردیده. آن از 5 صنفخانه و یک حجره آموزگاران عبارت بوده. من بعد در آن بیش از 100 نفر خوانندگان دهه پوره در یک بس به تحصیل فرا گرفته می شود. فرزندان ما 5 کیلومتر راه را طی نموده برای تحصیل به مرکز ناحیه می رفتند. خوشبختانه حالا چنین یک مؤسسه زمانوی ساخته به استفاده داده شد. مؤسسه تعلیمی با جلب ساختمانچان محلی در اساس نقشه چهاربینی انشاءات جشنی بخشیده به جشن 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان ساخته شده. سن و اطراف مؤسسه با کارهای کبوترکنی آباد و زیبا گردانیده شده است. در ادامه از چنین تدبیرهای سازندگی در دهه دولانه میدان ناحیه نیز از جانب برادران صاحبکار کریمفو برای دسترسی به خدمت رسانی طبی بنای نوی بنگاه طبی با فراهم آوردن شرایط ضروری به استفاده داده شد. مدیر بنگاه طبی و 3 کارمند میانه طب با زیاده از 100 خوجگی خدمت میرسانند. در دهه دولانه میدان از جانب برادران صاحبکار کریم فاب برای مهیا نمودن انفراستراکچور لازمه با مقصد رشد ساحه سیاحی یک مهمانخانه عبارت از 2 آشیانه با تامین شرایط ضروری و یک میدانچه ورزشی به استفاده داده شد. برادران صاحبکار کریم فاب اقدام گرفتند که تا جشن 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان در آبادی راه دهه و تامین آب نوشاکی سهم گذارند. از ناحیه بالجوان تا دهه ما 10 کیلومتر راه است. صاحبکارا اقدام گرفتیم که راه خود را در مد اول سنفرش کرده تا جشن 30 سالگی استقلالت دولتی جمهوری تاجیکستان 5 کیلومتر راه آب نوشاکی آورده با بنگاه طبی و مکتب زمانوی که عین حال ساختمان ادامه دارد با آب تامین کنیم. بخشیده به استقبال جشن روز وحدت ملی در ناحیه بنای نو معماری بایگانی بین اداروی نیز مورد استفاده قرار داده شد. انشاءات مذکور از جانب فرمایشگر رئیس ساختمان اساسی مقامات اجرایی کننده دولتی بنیاد گردیده آن با تمام شرایط لازمه تامین گردیده است. در ناحیه در این روز در قطار انشاءات ساحه اجتماعی 2 انشاءات ساحه سیاحی نیز مورد بهره برداری قرار داده شد و طبق نقشه در روزهای تجدید از جشن وحدت ملی در ناحیه باید با 13 انشاءات دیگر به استفاده داده شود. در دایره تدبیرهای آبادانی و بنیادکاری در ناحیه رودکی با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان شعبه‌های علاهیده بیمارخانه مرکزی ناحیه تعمیر و تجدید کرده شده. شعبه بیماری‌های سرایتی با دستگاه و تجهیزات معاصر تشخیص و طبابت مجهز گردانیده شد. گزارش از ناحیه رودکی.
حکومت جمهوری تاجیکستان در سمت بهسازی وضع اجتماعیات مخصوصا در دیهات تدبیرهای ضروری را عملی می‌نماید. نتیجه همین بود که دوام چند سال آخر صدها انشاءات تندرستی از جمله بیمارخانه‌های زمانوی، مرکزهای سلامتی و بنگاه‌های طبی در شهر و دیهات مملکت بنیاد و مورد استفاده قرار داده شد. با این راه اینفراستراکچور این ساحه مهم اجتماعی مخصوصا در دیهات کشور و صفت خدمت‌رسانی‌ها با کلی تغییر یافته ایستاده است. بیمارخانه مرکزی ناحیه رودکی از 8 شعبه با فراگیری 236 کت عبارت بوده، شرایط خوبی خدمت‌رسانی طبی در آن فراهم آورده شده است. در دایره تدبیرهای آبادانی به استقبال جشن 30 سالگی استقلال دولتی، شعبه بیماری‌های سرایتی بیمارخانه مرکزی که از 12 حجره عبارت میباشد، مورد تعمیر و نوسازی قرار داده شد. امروز با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان، مخصوصا با دستگیری پیشوای معظم ملت، شعبه بیماری‌های سرایتی از تعمیر کپیتالی برآورده شده با تمام تجهیزات‌های حاضر زمان که اساسشون نادر است. این تجهیزات همش از دولت آلمان و بیمارخانه مرکزی دسترس کرده شده است. امروز مجهز گردانیده شد. با باوری کامل همین را گفتنی هستیم که نیازمندانی که به بیمارخانه مرکزی ناحیه رودکی مراجعه میکنند با صفت عالی خدمت رسانی طبی میرسونیم. مقصد اساسی از این پیشنهاد عملگردانی تلاش‌های حکومت مملکت به خاطر باز هم آباد کردن تاجیکستان و حل مسائل اجتماعی اهالی با راه بهتر نمودن اینفراستراکچور پیش از همه در ساحه‌های معارف تندرستی در هر یک دهه و محل اهالی نشین میباشد. در بنای نو تعمیر شده شعبه بیماری‌های سرایتی دستگاه و تجهیزات موثر و لازم برای این بخش از قبیل اکسیژنراتور، دستگاه نفس‌دهی صنعی، کاردیومانیتور، دستگاه ثبت برقی دل، کت‌های خواب بسیار فونکسیونالی مجهز کرده شده است. این بعد ساکنان نیازمند می توانند از شرایط خوبی فراهم آورده شده در این شعبه بیمارخانه به طور وسیع استفاده نموده از این گونه خدمت رسانی‌ها بهره ور گردند. در زمینه تدبیرهای آبادانی امروز در مرکز و دیهات ناحیه رودکی بنیاد نوسازی مرکزهای سلامتی و بنگاه‌های طبی نیز ادامه دارند. کارهای آبادانی و سازندگی مخصوصا در سمت بهسازی وضع خدمت رسانی طبی باعث می‌گردد که سطح و صفت خدمت رسانی و معاشرت طبیان بهتر گردد و تأسیس جایهای نوی کاری نیز مساعدت نماید. با نظرداشت سالمی جامعه و حفظ اجتماعی اهالی، اینفراستراکچور مؤسسه‌های طبی و حفظ اجتماعی اهالی در ناحیه منتظم توسعه و تحکیم بخشیده می‌شوند و تدبیر مذکور نیز در همین زمینه عملی کرده شده است. در مرکز سرطانشناسی ولایت سوق بعد دسترسی به دستگاه و تجهیزات مؤثر طبی، طبیبان در انجام مرکب‌ترین جراحی‌های بیماری‌های سرطان موفق گردیدند. تأسیس شعبه تشخیص و طبابت امکان فراهم آورد که سطح خدمت رسانی طبی بهتر گردد. گزارشی محمد علی سفر. وحدت ملی کفالت حیاتی آسایشته در بانک ملی تاجیکستان بخشیده به 24مین سالگرد روز وحدت ملی جمع آمد تنتنوی برگزار گردید. در آن راهبریت نماینده مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان و کارمندان اشتراک داشتند. تاکید کرده شد که امروزها از امضای سند مهم و تقدیرساز تاریخ دولتداری نوی ملی ما، یعنی سازشنامه عمومی صلح و رضایت ملی که در خاطره تاریخی مردم صلح پرور ما عصرهای عصر باقی خواهد ماند 24 سال سپری می‌گردد. مردم کشور با سپاس و شکرگزاری از صلح و ثبات کامل و امید به آینده درخشان تاجیکستان هر سال این جشن فرخنده را در سراسر مملکت و بیرون از آن با شکوه و شهامت خاص تجلیل می‌کنند. جشن وحدت ملی که از فرهنگ و خرد والا و ازلی مردم تاجیک سرچشمه می‌گیرد، امروز واقعاً تجسمگر اتحاد همه ساکنان مملکت و یکپارچگی تاجیکستان عزیز میباشد. با شرافت وحدت سرتاسری در کشور و قبول قانون و برنامه‌های صحوی در سمت بانکداری قبول و مورد عمل قرار گرفتند که در نتیجه فعالیت بانکی رشد کرده، نظام بانکداری نیز به دستاوردهای بزرگ نائل گردید. به بخت مردم ما در روزگار دشوار سالهای 90 سده 20 به اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان میسر گردید که با کمال کاردانی، جسارت و متانت، زیرکی و فراست و حسن تدبیر تاجیکستان را از کام آتش جنگ داخلی بیرون آورده استقلال و آزادی و اصالت و هویت ملی را حفظ نماید. برآمد کنندگان تاکید داشتند که امضای سازشنامه عمومی استقرار صلح و رضایت ملی در جمهوری تاجیکستان در واقع سرچشمه صلح و یگانگی، وحدت و یکدلی و همدیگر فهمی و رفاقت مردم تاجیک به حساب رفته در این روز پرفیض تاریخی آرمان چندین ساله خلق تاجیک به واقعیت پیوست.
در شهر باختر تدبیرهای بهداشتی جهت پیشگیری از بیماری سرایتی به راه مانده شده است. متخصصان کمک اولیه طبی سانیتری با زیاد از 25,000 اهالی حدود محله ها، باغ‌های فرهنگ و فراغتی، مرکزهای تجارت و خیابان‌های سراهالی شهر کارهای فهماندهی انجام داده از ساکنان رعایت حتمی پوشیدن نقاب و بی‌ضررگردانی دست‌ها را حتمی می‌دانند. گزارش عبدالرزاق عزیز از شهر باختر. متخصصان کمک اولیه طبی سانیتری شهر باختر با مقصد پیشگیری بیماری سرایتی میان اهالی کارهای فهماندهی انجام داده با تشکیل اکسیه‌های عمومی در کوچه و خیابان‌های شهر باختر و جایهای سیرآدم ساکنان را با نقاب‌های رایگان طبی تأمین می‌کنند. انجام همین گونه تدبیرهای بهداشتی به آن موجب شده است که گرفتاران چنین بیماری‌ها در مرکز ولایت ختلان خیلی کم به نظر می‌رسد. ما دو گروه تقسیم کردگیم. یک گروه ما از ساعت 8 سحر تا 12 گردشی اصولی خانه به خانه میگردند. دوم گروه از ساعت 1 تا ساعت 4 ما جنبش میکنیم. طبق نقشه چاره‌بینی‌های مؤسسه کمک اولیه طبی سانیتری شهر باختر همه گونه اکسیه‌ها هر هفته یک مرتبه برگزار کرده شده. در رفت آن طبیبان مؤسسه به ساکنان، اهالی و رانندگان واسطه‌های نقلیات ضرورت استفاده حتمی نقاب و انابت کردن طلبات حتمی قاعده‌های سانیتری را همچون عامل پیشگیری کننده شرح می‌دهند. در سه بازار کلانترین شهر باختر ما هر روزه با کارکنان تشکل حیات سالم با کارمندان طبی اولوی اوید تقسیم کردن نقاب، فهماندهی، بوکلت‌ها، اوید آنتیسپتیکات، اوید پیشگیری بیماری هر روزه فعالیت می‌کنیم. در بازار با سپارش راهبر بازارمان فهماندهی بر ضد همین کسالی هر روز گیر گشته فهماندهی با آنتیسپتیک، با نقاب، با پرچاتکا همه را تامین کردگیم کار رفته ایستاده است. کارمندان مؤسسه کمک اولیه طبی سانیتری شهر باختر و بیمارخانه مرکزی شهر همیشه در حالت آمادگی بوده کوشش میکنند که با انجام کارهای فهماندهی صحتی جامعه را تامین نمایند. برنامه اخبار را ادامه می‌دهیم. بیننده‌های عزیز، شروع از امروز در جمهوری تاجیکستان روزهای فرهنگی فدراسیای روسیه آغاز شد و طبق برنامه تا 27 ایون ادامه می‌یابد. در روز کشاده‌شوی چرابینی فرهنگی هنرمندان انسامبل دولتی رقصی گژل فدراسیای روسیه رقص‌های جالب پیشنهاد نمودند. منوچهر سلیمان گزارش می‌دهد در این خصوص. فرهنگ تحکیم بخش رابطه‌های دوجانبه بین دولت‌هاست. شام امروز در تئاتر دولتی اکادمی اپرا و بالت به نام صدرالدین عینی روزهای فرهنگ فدراسیای روسیه در جمهوری تاجیکستان رسما افتتاح گردید. اشتراکچیان از عکس و مصوره ها دیده نموده با تاریخ و تمدن و فرهنگ صنعت جمهوری تاجیکستان نیز شناسایی پیدا نمودند. در مراسم کشاده‌شوی روزهای فرهنگ فدراسیای روسیه در جمهوری تاجیکستان تاکید شد که امروز مناسبت‌های دوستانه از جمله روابط فرهنگی دو دولت با عزم و اراده سران دولت‌ها پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و پرزیدنت فدراسیای روسیه محترم ولادیمیر پوتین گسترش یافتند. هیئت فدراسیای روسیه ضمن سخنرانی از پذیرایی و مهمان‌نوازی خاص تاجیکانه اظهار سپاس نموده برگزار گردیدن روزهای فرهنگی را وسیله مهمی تحکیم بخشیدن مناسبت‌ها و رشد همکاری‌های بسیار جانبه ارزیابی کردند. سپس هنرمندان انسامبل رقصی گژل هنرنمایی کرده خاطر اشتراکچیان را بالیده ساختند. در نظر است که هیئت هنرمندان فدراسیای روسیه روزهای 26 و 27 از موضع‌های تاریخی جمهوری تاجیکستان دیدن نمایند. روزهای فرهنگی فدراسیای روسیه در جمهوری تاجیکستان تا 27 ایون ادامه می‌یابد. منوچهر سلیمان، بهادر قربان، بهادر حسن، اخبار. ادامه اخبار. راه‌های تأمین امنیت اطلاعاتی تاجیکستان، جنگ‌های اطلاعاتی و ماهیت آن در شرایط جهانشوی، کارشناسان و مسئولین ساحه‌های دخلدار را در تالار شورای جمعیتی جمهوری تاجیکستان به هم آورد.
дар ҷамъомад ёрдамчии президенти ҷумҳурии тоҷикистон оид ба масъалаҳои рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа, намояндагони шӯрои ҷамъиятӣ, маркази технологияҳои иттилоотӣ ва коммуникатсионӣ дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон, вазорати корҳои хориҷӣ ва дигар сохторҳои дахлдор иштирок намуданд. таъкид гардид ки дар шароити муосир дар баробари дигар омилҳои инчунин технологияҳои иттилоотию коммуникатсионӣ ва шабакаи интернет бо суръати хеле баланд рушд намуда ба равандҳои сиёсии ҷомеа таъсири амиқ мерасонад. бо мақсади пешгирӣ аз ҳодисаҳои нохуши сӯхтор махсусан дар нуқтаҳои фурӯши маводи сӯзишворӣ аз ҷониби хадамоти давлатӣ оташнишонӣ вазорати корҳои дохилӣ чорабиниҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида мешавад. чунин як тадбир ва ҳамзамон машқҳои омӯзишӣ дар шаҳри ҳисор баргузор гардид. гузориши хабарнигорони мо. дар нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ рақами 14 шаҳри ҳисор машғулияти тактикӣ оғоз шуд. аз рӯи сценарияи тарҳрезишуда дар нуқтаи нигоҳдории маводи сӯзишворӣ гӯё сӯхтор ба амал омад. дар ҷои ҳодиса парчам гузошта шуд ва навбатдор баробари қабули хабари сӯхтор бо хадамоти давлатии оташнишонӣ мухобира кард. баъд аз хабаррасонӣ ба хадамоти давлатии оташнишонӣ, бахши ёрии таъҷилии тиббӣ ва шуъбаи кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри ҳисор таҳлияи одамон ва дур кардани мошинҳо аз майдони ҳодиса оғоз шуд. ёдрас мешавем ки дар вақти ба амал омадани сӯхтор дар нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ фаъол кардани муҳаррики воситаи нақлиёт манъ аст. аз ин рӯ кормандон мошинҳоро дар ҳолати хомӯш будани муҳаррик аз майдон берун мебаранд. барқ хомӯш ва роҳи даромад ба нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ маҳкам карда шуд. то омадани қувваҳои хадамоти таъҷилии дахлдор, кормандони нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ кӯшиш мекунанд оташро хомӯш намоянд. дар идомаи машқи тактикии омӯзишӣ нақлиёти махсуси оташнишонӣ ба ҷои ҳодиса мерасад. дар назди ҳар нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ қубурҳои обтаъминкунӣ ва обанборҳо барои хомӯш кардани сӯхтор пешбинӣ шудааст ки мавҷудияти он дар вақти фаъолият ҳатмӣ мебошад. вақте оби захиравии мошини сӯхторхомӯшкунӣ ба анҷом мерасад, нақлиёти оташнишонӣ обро аз обанбор ва ё қубури обтаъминкунӣ гирифта ба мавзеи сӯхтор интиқол медиҳад. дар натиҷаи талошу заҳматҳои дастаҷамъона сӯхтори шартӣ дар нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ хомӯш карда шуд. дар идомаи машқи тактикӣ мутахассисони шуъбаи кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри ҳисор ва бахши ёрии таъҷилии тиббӣ пайи ҳам ба ҷои ҳодиса расиданд. ёдрас мешавем ки сӯхтор чанд нафар хизматчиёни нуқтаи фурӯши сӯзишвориро маҷрӯҳ кард. нафароне ки ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ бардоштанд бо мошини ёрии таъҷилии тиббӣ ба беморхона интиқол дода шуданд. мутахассисони шуъбаи кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри ҳисор бо истифода аз таҷҳизоти кории худ миқдори газ дар ҳаворо муайян карданд. миқдори гази пропан дар ҳаво агар аз 9% зиёд бошад, он гоҳ атроф хатарнок эълон карда мешавад. бо муайян кардани миқдори ками газ дар ҳаво ин ҷо минтақаи бехавф дониста шуд. машқи тактикӣ ба анҷом расид ва масъулини ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди газпромнефт тоҷикистон ба иштирокчиёни фаъоли машғулияти омӯзишӣ тӯҳфаҳо тақдим карданд. мақсади асосии гузарондани чунин машқҳо ин баланд бардоштани савияи дониши касбӣ ҳам кормандони нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ мебошад, ҳам хадамотҳои таъҷилӣ. дар ин замина ёдрас мекунем ки ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди газпромнефт тоҷикистон ҳамасола барои таъмини бехатарии истеҳсолӣ зиёда аз 6 миллион сомонӣ маблағ сарф мекунад. дар маркази саратоншиносии вилояти суғд баъди дастрасӣ ба дастгоҳу таҷҳизоти муосири тиббӣ табибон дар анҷоми мураккабтарин ҷарроҳиҳои бемориҳои саратон муваффақ гардидаанд. таъсиси шуъбаҳои ташхису табобат имкон фароҳам овард ки сатҳи хизматрасонии тиббӣ беҳтар гардад. гузориши маҳмадалӣ Сафар. дар 7 шуъбаи бистарӣ ва ёрирасони маркази саратоншиносии вилояти суғд бо дастрасӣ ба дастгоҳу таҷҳизоти муосири тиббӣ ки ба ин васила фаъолияти табибон беш аз ҳар вақти дигар беҳтар гардидааст, сифати хизматрасонии тиббӣ низ дар сатҳи баланд сурат мегирад. бо истифода аз навтарин дастгоҳҳои тиббие ки барои ташхис ва анҷоми ҷарроҳиҳои мураккаб пешбинӣ шудааст, дар маркази саратоншиносии вилояти суғд табибони варзида фаъолияти босамар доранд. шӯъбаи табобати нурӣ аз моҳи марти 2020 сол фаъолият карда истодааст ва то айни замон аллакай
زیاده از 400 نفر بیماران در شعبه طبابت نوری را قبول نمودند. طبیبان این مرکز بعد از تبادل تجربه و تکمیل اختصاص در داخل و خارج کشور راه و اصولهای نوی تشخیص و طبابت و جراحی‌های وابسته به بیماری‌های سرطان را راه‌اندازی کرده در این سمت موفق‌اند. در دوام 2 سال اخیر تجهیزات رنتگن رقمی، دستگاه اولتراسادوگی یعنی که اوزی، تجهیزات‌های نفس صنعی گرفتیم. از سال 2020 این جانب در مرکز سرطانشناسی ولایت سوخت یک چند عملیات‌های جراحی نو و مرکب که در تاریخ ساحه سرطانشناسی ولایت تا این دم اجرا نمی‌شدند آن را به راه ماندیم. در ارتباط با سزاوار استقبال گرفتن جشن 30 سالگی استقلال دولتی در صحن مرکز سرطانشناسی ولایت سوخت کارهای سبز و خرمنمایی عملی کرده شده در برابر تعمیر جاری بینای اساسی، اینچنین برای نفرانی که به دیداربینی بیماران می‌آیند صحبت‌کرده‌های زمانوی بنیاد کرده شده است. ادامه اخبار. برای بالا بردن ساحه اقتصادی مملکت رشد بخش کشاورزی نقش مهم دارد. این است که خواجگیداران شهر اسفره هر قطعه زمین را ثمرناک استفاده برده با آن تلاش میکنند تا حاصل بلند محصولات کشاورزی به دست آورده در برابر بهسازی سطح زندگی خود همچنین در غنی گردانیدن بازار استعمالی سهم گذارند. گزارش گلچهره ستار. ساکنان شهر و دهات اسفره با فرهنگ بلند زمینداری و باغداری شهرتیار گشتند. هوای مساعد برای کشت زراعت‌های سبزواتی، غله‌دانگی و باغپروری امکان می‌دهد که کشاورزان با تجربه‌اش از استفاده عاقلانه و با ثمر هر قطعه زمین حاصل فراوان رویانیده و منفعت زیادی اقتصادی بینند. در قطار 13618 خواجگی‌های دهقانی انفرادی و عائلوی، کوپراتیو تجارتی و تخم پروری چارکو از 711 گکتار زمین‌های در اختیار داشته‌اش ثمرناک استفاده کرده در استحصال تخمی با صفت غله، کارتوشکای خوش صفت از شالی و دیگر زراعت‌ها سبد استعمالی را تأمین و نرخ محصولات غذایی را در بازار و تنظیم می‌دارند. کشاورزان با تجربه کوپراتیو تجارتی تخم پروری چارکو در شهر اسفره مقصد دارند که از هر گکتار غله‌زار تا 70 سنتنر حاصل به دست دارند. در این کوپراتیو 282 گکتار زمینی کشاد موجود است که در 104 گکتارش خواجگیداران غله کشت نمودند. خواجگیداران با تجربهش در 282 گکتار زمین‌های کشاد با استفاده از تخمی‌های خوش‌صفت که فراوان حاصلی را تأمین می‌نمایند در 104 گکتارش نوع‌های بهترین گندم و 127 گکتارش کارتوشکا کشت نمودند. کشاورزان با مصلحت متخصصان ساحه سال از سال برای گرفتن حاصل بیشتر تلاش می‌ورزند. از 318 گکتار میدانی باغ‌ها در این کوپراتیو 250 گکتارش باغ‌هایی هستند که الکی به حاصل درآمدند. باغداران صاحب تجربه امسال جای باغ‌های کهنه که محصولناکی‌شان پست گردیده است 20 گکتار باغ‌های جوان زردآلو را بنیاد کردند که بین قطار این باغ‌ها نیز کارتوشکا و دیگر نمود زراعت را کشت نمودند. سال گذشته ما زیاده از 200 تن تخمی خوش‌صفت را تیار نموده به هم ناحیه خود ما و هم به ولایت سوخت و هم به ولایت ختلان دسترس نمودیم که ما امسال با طلبات که زیاد هست ما این نوها رو البته کشت کرده امید داریم که آینده حاصل خوب به دست آورده باز برای تامین نمودن تخمی خوش‌صفت در مقیاس جمهوری ما سهم خودمان رو میگذرانیم. ما نیت داریم که همین سال از غله‌دانگی و اینچنین کارتوشکا، پمیدار حاصلی بلند به دست بیاریم. با مقصد بلند برداشتن حاصلناکی میوه‌های خوش‌طعمی‌دیار و برای زیاد نمودن صادرات میوه نزدیک 1 گکتار باغ اینتنسیوی سیب نیز بنیاد کرده شد. در جماعت دهات چارکوه مردمانش برای استحصال برنج خوش‌صفت از آبجوازهای قدیمه استفاده میکنند که طعم و مزه خاص دارد. زیرا شالی پروری نیز یکی از شغل دوست داشته ساکنانش به حساب می رود که در کشت، پرورش و استحصال برنج تجربه بی‌نظیر دارند. از یک زمین گرفتن دوست اواسم تا یک قطعه خوراکی روی حولم توانند که لوبیوگی از آن جمله در اینجا پمیدور، کارتوشکا،
سبزی همه اون مواد خودنه که برای ما نقش اول دارد انجام کشتر خاصی که گرفته میتوانیم. در دهه خواجه علا از قطعه‌های زمین نزد حولگی ساکنانش برای ذخیره کافی محصولات لوبیاگی و کارتوشکا کش نموده یگان وجب زمین را از استفاده بیرون نمیمانند. خوشه‌های پرباری گندم از فراوان حاصلی و زندگی با برکتی مردم درک می‌دهد. بخشیده به تجلیل جشن وحدت ملی امروزها در وزارت و کمیته و دیگر تشکیلات و مؤسسه‌ها واخوری و ملاقات و چرابینی‌های ترغیباتی گذرانیده می‌شود. گزارش خبرنگاران ما از رفت چنین چرابینی‌ها منظورتان بگردد. بخشیده به 24مین سالگرد وحدت ملی در خدمات اجرایی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان با اشتراک اهل ایجاد مملکت، شاعران و نویسندگان همایش دایر گردید. تاکید شد که واژه وحدت برای مردم تاجیکستان خیلی هم مقدس و در عین زمان غایه مهم در سمت تقویت بخشیدن پایه دولتداری و راه پیش گرفتن سوی یک جامعه واقعا هم دموکراتی و پیشرفته می باشد. وحدت ملی در تاریخ نوین دولتداری ملت تاجیک بازیافتی ارزشمندترین می باشد، زیرا اون برای عملی گردیدن آرمان‌های خلق ما که با قلب پر از امید انتظار صلح و آرامی و دوستی و همدیگر فهمی بودند زمینه واقعی گذاشت. وحدت ملی را بشبهه میتوان همچون ثمره تلاش‌های خرد و بزرگ وطن عزیزمان معنیداد کرد و محض به همین خاطر هر یکی ما وظیفه داریم که آن را مثل گوهرک چشم حفظ و نگهداری نماییم. امروز تاجیکستان چون کشوری پیشرفته و تشبثکار در سطح جهان معرفی گردیده است. در فرجام کارمندان فعال خدمات اجرایی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان با سپاسنامه و تحفه‌ها قدردانی گردیدند. منوچهر سلیمان، کمال محمدیار، بهادری حسن، اخبار. در کمیته بخطری عضوقواری نزد حکومت جمهوری تاجیکستان نیز بخشیده به روز وحدت ملی جمع آمد برگزار گردید. اشتراکچیان ضمن سخنرانی وحدت ملی را بزرگترین و ارزشمندترین دستاورد زمان استقلال دولتی برای مردم تاجیک معنیداد کرده، ثمره آن را عامل مهم پیشرفت و شکوفایی تاجیکستان ارزیابی کردند. برآمد کنندگان در موضوعهای گوناگون که نقش و مقام وحدت ملی در بنیاد دولت نوین تاجیکستان و رشد و پیشرفت تمام ساحه‌ها را فرا می‌گرفت معروضه کردند. از جمله ذکر کرده شد که با پایداری صلح و وحدت جمهوری تاجیکستان توانست که در دایره هدف‌های استراتژیکی خود به دستاوردهای بی‌نظیر در همه ساحه‌ها نائل گردد. حال تاجیکستان صاحب استقلال در فضای صلح و ثبات و وحدت ملی به سوی فردای باز هم آباد و آسوده قدم‌های استوار می‌گذارد. کارمندان کمیته معماری و ساختمان نزد حکومت جمهوری تاجیکستان نیز چون دیگر کارمندان وزارت و اداره‌ها روز وحدت ملی را با برگزار کردن جمع‌آمد تنتنوی جشن گرفته این سنه تاریخی را اساس سرجمعی مردم آغاز بنیاد دولت دموکراتی ارزیابی کردند. متحدی و سرجمعی همچون سرچشمه بخت و اقبال ملت تاجیک و پیشرفت دولت ملی ما بی‌گزند و همیشه پایدار و استوار باقی میماند و مردم تاجیک را در راه تطبیق نقشه و هدفهای بزرگ و تقدیرساز حکومت مملکت غیرت و نیرو و روح و الهام تازه میبخشد. با شرافت به دست آوردن وحدت ملی، جمهوری تاجیکستان توانست که نظام قانونیت را تحکیم بخشیده بر روند کارهای سازندگی و بنیادکاری راه پیش گیرد. برقرار کردن فعالیت فلج شده شاخه‌های حاکمیت و ساختار و مقامات دولتی همچون وظیفه اولین درجه خلق تاجیک آغاز یافت و من بعد بر تحکیم پایه‌های رشد اقتصاد ملی روانه گردید. مردم فرهنگ سالار تاجیک در این زمینه فرهنگ صلح را همچون عنصر بنیادی سیاست خود قرار داده برای پیشرفت رشد و نموی تاجیکستان اهلانه زحمت کشیده بهر فردای درخشان وطن محبوب خویش کمر همت بستند. وحدت ملی پایه استوار و روند دولتداری نوین تاجیکستان صاحب استقلال را گذاشت. این نکته در چاره‌بینی تنتنوی که بخشیده به روز وحدت ملی در سر اداره بایگانی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان برگزار شد تاکید گردید. ذکر کرده شد که وحدت برای ملت تمدن آفر و صلح آفر تاجیک به یک مکتب اعتماد بخش و تقدیرساز تبدیل یافته بی‌شبهه سرچشمه کلی سازندگی و آبادکاری ها گردید. تنها بعد به استقلال دولت
دولتی رسیدن تاجیکستان وحدت ملی به سیاست دولتی مبدل یافت. نقش وحدت ملی در تحکیم روزگار با سعادت مردم، دستاوردهای مهنتی و ثمره اصلاحات در ساحه‌های مختلف اقتصادی و اجتماعی، بلند شدن روحیه خودشناسی و خودآگاهی جامعه معاصر بزرگ است. تاکید گردید که محض با توفیل وحدت ملی امروز در دولت بهشت آسای ما تاجیکستان صاحب استقلال پرچم وحدت ملی، استقلالیت کامل و صاحب دولتی پرافشان است. وابسته به این جمهوری صاحب استقلال و عزیز ما در مرحله صفت نو رشد اقتصادی، اجتماعی و فرهنگی قرار دارد و به کشور دارای نظام معاصر مناسبت‌های بازرگانی، اقتصاد ملی رشدیابنده و فضای مساعد برای نقشه‌های بزرگ پیشرفت و سازندگی تبدیل یافته است. در ناحیه ورزاب در دایره کارهای آبادانی شرایط و صفت تعلیم و تربیت با طلبات زمان معاصر مطابق گردانیده می شود. شروع از سال 2018 تا امروز در ناحیه نزدیک 30 انشاءات در ساحه معارف بنیاد و نوسازی شد و کارهای ساختمانی باز در 4 مؤسسه نوی تعلیمی ادامه دارد. گزارش از ناحیه ورزاب. تا امروز در دایره تدبیرهای آبادانی به استقبال جشن 30 سالگی استقلال دولتی 22 انشاءات از جمله مؤسسه‌های تعلیمی و صنفخانه‌های علاوگی به استفاده داده شد. عین حال کارهای تعمیری و رنگ و بارکنی در 4 مؤسسه تعلیمی و 37 صنفخانه نوی علاوگی ادامه داشته در روزهای تعلیل از جشن‌های ملی مورد بهره برداری قرار داده می شود که در سال نوی خوانش تحفه ارزنده پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان برای خوانندگان ناحیه می باشد. فعلا در 68 مؤسسه تعلیمی حدود ناحیه ورزاب نزدیک 19,000 خواننده تحصیل نموده، با آنها بیشتر از 1300 آموزگار درس میگویند. زحمت‌های آموزگاران و خوانندگان فعال ناحیه همیشه از جانب رهبریت مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه ورزاب قدردانی میشوند. در این روز به بیش از 40 نفر معلمین فعال و 27 آموزگار که سهم آنها در تربیت درست نسل آینده و آماده نمودن خوانندگان در المپیادهای فنی نظر رسند با مکافات پولی، دیپلم و افتخارنامه مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه ورزاب قدردانی شدند. سزاوار جای سیوم گردیده اشتراکچی سطح جمهوری می باشم. در آینده کوشش می نمایم که در آزمون‌های جمهوری و بین المللی اشتراک نموده سزاوار جایهای نمایان گردم. در المپیاد اسفانی بوتانیکا اشتراک کرده صاحب مدال برنجی شدم. امسال در المپیاد جمهوری اشتراک کرده سزاوار جای سوم شدم. نیت دارم که در آینده باز در المپیادهای سطح بین المللی اشتراک کرده جایهای نمایان را اشغال نمایم. تامین شرایط ارزنده امکانات فراهم ساخت که دوام سالهای 2020-2021 مؤسسین مؤسسه‌های تعلیمی ناحیه با استفاده از شرایط مساعد دانش ملکه خود را صیقل داده در المپیادهای سطح جمهوری و بین المللی فعالانه اشتراک نمایند. در دایره نقشه و تدبیرهای آبادانی من بعد نیز برای رشد ساحه معارف ناحیه تدبیرهای ضروری عملی شده صفت تعلیم و تربیت باز هم بهتر گردانده می شود. و در شهر روغون دور اول آزمون جمهوری تلویزیونی اندلب 2021 برگزار گردید. هیئت حکمان برنامه رنگین فرهنگی اهل ایجاد و هنری شهر را تماشا نموده بهای سزاوار گذاشتند. گزارش از شهر روغون. بخشیده به 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان و سالهای رشد دیهات، سیاحی و هنرهای مردمی از ماه مارس تا نیمه یکم ماه آگوست با اشتراک دسته‌های هوسکاران صنعت شهر و ناحیه‌های مملکت فستیوال آزمون جمهوری تلویزیونی ایجادیات خلق اندلب 2021 برگزار می‌گردد. در همین زمینه دوره اول این آزمون در شهر روغون برگزار گردید. هدف از برگزاری فستیوال آزمون نمایش دادن دستاوردهای هنری و فرهنگی 30 ساله استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان و هنرهای مردمی بوده. برای در سطح بلندی تشکیلی و ایجادی برگزار گردیدن آن هنرمندان شهر کوشش زیاد نمودند و در نتیجه برنامه رنگین و جالب را پیشنهاد هیئت حکمان گرداندند. گفته شد که فستیوال آزمون جمهوری تلویزیونی ایجادیات خلق اندلب 2021 به همگان امکان می‌دهد که اهل فرهنگ جمهوری کامیابی‌های فرهنگ و هنری در هر منطقه مملکت را با تابش‌های رنگین آن منظور تماشابینان گردانند. گذراندن فستیوال آزمون جمهوری تلویزیونی ایجادیات خلق اندلب برای فراموش نشدن سنت‌های شفاهی مردم و ادامه داشتن آن نقش ارزنده را می‌گذارد. مردم با این واسطه عادت‌ها، آیین‌ها، هنرها و دیگر عنعنه‌های خود را که ریشه بر تاریخ نیاگان دارند نگاه می‌دارند و برای بهسازی برخی از آنها تلاش می‌ورزند. از این طریق گذشته را با امروز را با آینده می‌پیوندند. هیئت حکمان برنامه رنگینی تهیه نموده هنرمندان شهر را تماشا کرده بهای سزاوار خود را گذاشتند.
در شهر دوشنبه دور سوم آزمون جمهوریوی ما با شماییم که با تشبث حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان تشکیل کرده شده است دایر گردید. در آزمون داوطلبان از روی نامیناسیون مهارت سخنوری و قرائت شعر، نواختن اسباب‌های موسیقی معاصر و خلقی اشتراک نمودند. گزارش خورشیده نجمیدین. امروز در پایتخت مملکت شهر دوشنبه دوره سوم آزمون جمهوریوی از جانب حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان تحت عنوان ما با شماییم جنبش گردید. در آزمون مذکور داوطلبان از روی نامیناسیون مهارت سخنوری و قرائت شعر، نواختن اسباب‌های موسیقی معاصر و خلقی از تمام شهر و نواحی مملکت اشتراک نمودند. خیلی خوشنودم که اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم امام علی رحمان به ما غمخوری‌های پیوسته ظاهر می‌کند و ما خود را تنها میکنیم. از پیشوای ملت مینتداری خود را بیان می نمایم که این برای ما جوانان و معیوبان چنین آزمون‌ها را مهیا نموده است و من امروز باوری نداشتم که سزاواری جای اول میشوم. مقصد از برگزاری آزمون مذکور پیش از همه تطبیق دستور هدایت‌های اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان در سمت دستگیری جوانان لیاقتمند، انکشاف قابلیت ایجادی، تحکیم احساس خودآگاهی و خودشناسی و بلند برداشتن ذوق بدیعی کودکان و نورسان امکانیتشان محدود، ارج گذاشتن بر ارزش‌های ملی و فرهنگی، تشویق و تبلیغ غایه‌های سازنده حزب و سزاوار استقبال نمودن 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان میباشد. برای من اشتراک در این آزمون خوشنودی و خوشبختی است. من اولا به تشکیل کنندگان این آزمون، اولا به اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان سپاسگزاری خود را می‌رسانم که برای ما جوانان با لیاقت چنین شرایط‌ها را فراهم آوردند. غالبان آزمون و در مجموع تمام اشتراکچیان آن در همه نامیناسیون‌ها با مکافات‌های پولی و مالی سرفراز گردانیده شدند. امروز در این آزمون غالب شاه جایزه گشتم. مینتداری به پایان خود را با اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم جناب علی امام علی رحمان بیان می‌نمایم، چون که برای ما بچگانی امکانات ما محدود بوده، غمخوری‌های زیاد کرده ایستادند. من بسیار خرسند هستم که از شهر دوشنبه خواننده صنف 5 مکتب اینترنتی رقم 3 که در آن کودکانی امکانیت محدود داشته، خواننده مکتب اینترنتی ما شیلای و مولوده جان نیز اشتراک کردند و با دیپلم و تحفه‌های پولی و مبلغ 1000 سومانی قدرشناسی گردید. اینچنین اشتراکداران فعال با سپاسنامه و تحفه‌های حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان سرفراز گردانیده شده برای 2 نفر اشتراکدار آزمون شاه جایزه خانه‌های استقامتی تقدیم کرده شد. خورشیده نجمیدین، عبیدالله سیدولی، دوشنبه اخبار. امروز در شهر دوشنبه با تشبث مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه در همکاری با اتفاق تاجیک مطلوبات دور شهری آزمون جمهوریوی خورش‌های ملی و معاصر برگزار گردید. ادامه موضوع در گزارش خبرنگاران ما. آزمون جمهوریوی خورش‌های ملی و معاصر جهت اجرای امر پرزیدنت جمهوری تاجیکستان از 13 دکامبر سال 2018 درباره تصدیق جدول برگزاری فستیوال نمایش عید و آزمون‌های عنعنه و هنرهای مردمی در جمهوری تاجیکستان برای سالهای 2019-2021 و قرار رئیس شهر دوشنبه درباره برگزار نمودن آزمون خورش‌های ملی و معاصر در شهر دوشنبه با مقصد تربیت حس زیبایی پرستی، خویشتن‌شناسی، هنرمندی و تندرستی، ترغیب طرز و نمود تیار نمودن خورش‌های ملی و معاصر، تبادل تجربه پیشقدم استحصال کنندگان خورش‌های ملی و معاصر و سزاوار پیشواز گرفتن جشن 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان راه‌اندازی گردیده است. قید باید کرد که در دور شهری آزمون داوطلبانی که در دور ناحیوی غالب گردیده بودند اشتراک نموده به هیئت حکمان و مهمانان خورش‌های آماده نموده خود را معرفی نمودند. همین طریق جای سیوم نصیب طربخانه مروه، جای دوم رو طربخانه یکسرای صاحب گردیده، طربخانه دیدار با اشغال جای اول غالب دور شهری آزمون دانسته شد. غالبان آزمون با مکافات‌های پولی، دیپلم و سپاسنامه و تحفه‌های خاطروی از جانب رهبریت مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه و اتفاق تاجیک مطلوبات قدردانی کرده شدند. اشتراکچیان دیگری آزمون نیز با دیپلم و سپاسنامه‌ها سرفراز گردیدند. با تشبث ریاست کار با جوانان و ورزش شهر دوشنبه مسابقه کشاد قایقرانی برای دریافت جام پایتخت برگزار گردید. گزارش رحمتشاه آبی.
با تشبوس ریاست کار با جوانان ورزشی شهر دوشنبه مسابقه کشاد قایقرانی برای دریافت جام پایتخت برگزار گردید. در این چاره‌بینی مهم بیش از 50 نفر قایقران‌ها از ولایت ختلان 2 دسته، سوق 1 دسته، شهر نوی توبه مرکز، دانشکده تربیت جسمانی تاجیکستان و چند دسته از شهر دوشنبه به هم آمدند. در مراسم رسمی افتتاح مسابقه مسئولین ریاست کار با جوانان ورزشی شهر دوشنبه به این چاره‌بینی حسن افتتاح بخشیده افزودند که با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان حوض شناوری شهر دوشنبه یکی از مرکزهای اساسی قایقرانی با تمام شرایط معاصر در اختیار دوستداران این بخش ورزش میباشد. مسابقه امروزه نیز در مسافه 200، 500 و 1000 متر شده میگذرد. از روی نتیجه روز اولی مسابقه ورزشکاران این ولایت ختلان، سوق و شهر دوشنبه در بسیاری مسافه‌ها هنری والا نشان داده به قطار پیشروان داخل شدند. قسمت فینالی مسابقه در آبانبار شهر نورک روزهای 10 و 11 ایول برگزار می‌گردد. هدف از برگزاری این مسابقه مذکور پیش از همه بار دیگر احیا نمودن رشد نمودی قایقرانی بین نورسان و جوانان و مخصوصا ساکنان پایتخت به حساب می رود و امروز در مسابقه کشاد شهر دوشنبه زیاده از 7 دسته از تمام مناطق کشور از ولایت سوق، ولایت ختلان، شهر دوشنبه و شهر نوی توبه مرکز شرکت ورزیدند. ورزشکاران طول 2 روز بین هم رقابت می نمایند و نفرانی که سبقت یعنی که راحت به دور فینالی می گیرند جنبه آن در شهر نورک در بحر نورک به نقشه گرفته شده است. بیننده های گرامی چنین بودن خبرهای برای این ساعت آماده شده. خیر سلامت باشید.